À 23 ans, Julien Drozeille avait recommencé à investir la balançoire du jardin de la maison familiale. Mais le jeu auquel il avait prêté une honnête partie de son enfance se reconnaissait à peine dans les longues assises légèrement houleuses auxquelles s'adonnait Julien, décidé à voir sa vie changer, comme le monde lui-même transformé par l'humanité. Le petit parc était aménagé au fond du jardin, au plus bas du dénivelé du terrain. L'eau, désormais, y engloutissait jusqu'à la moitié des mollets de n'importe quel adulte. Et les enfants, s'il y en avait, auraient eu l'interdiction de descendre les marches de la terrasse. Assis sur cette balançoire, le seul endroit où ses parents le cherchaient de temps à autre, Julien Drozeille segmentait ce qu'il voyait sans se comprendre lui-même. De l'eau grise et opaque où ses pieds disparaissaient jusqu'au lac recouvert de lumières perçantes et métalliques, sous lequel existaient toujours les maisons, les commerces et les rues de la ville, comme si elle avait seulement été mise en pause, il n'y avait qu'un seul, strict et calme trait d'eau contre l'horizon, parallèle et, semblait-il, bientôt rival. Voilà tout ce que Julien Drozeille voyait en remuant doucement face à ce qu'on appelait déjà l'infini, si l'on ne montait plus dans les hauteurs que pour regarder cette nouvelle étendue d'eau s'installer. Ni mer, ni lac, ni inondation, on avait le plus souvent recours à nos mythologies pour la définir. Sans y croire, et de façon purement pratique, on disait Léviathan ou Atlantide. Peut-être était-ce encore présomptueux de parler de nos histoires quand nous nous faisions raconter celles d'une planète colonisée, mais peut-être aussi était-ce un armistice de rendre à ces puissances disparues et mises en doute leur indisputable trône. C'étaient des réflexions comme celle-ci qui se manifestaient ponctuellement à l'esprit de Julien Drozeille. Avoir le dos tourné à ce qui restait de son monde était sa principale occupation, mais il ne l'investissait que parcimonieusement. Quelques minutes, 3 ou 4, il ruminait pour lui-même les aspects et les dimensions de la situation, se plaignant, s'énervant, pleurant quelquefois, puis la pensée reculait à son insu dans l'ombre de son présent et vieillissait, maturait, seule comme une bactérie ou un animal vaguement apprivoisé, revenant à l'avant de ses rêveries pour lui indiquer ce qu'il en était d'elle, de son avancement et de sa douloureuse vanité. Julien Drozeille avait très vite noté que c'était là, en effet, la manière dont il avait traité et considéré chaque sujet grave ou important à travers sa vie. Et soudain, devant l'eau paisible et à moitié étrangère, il décidait que la chose était intéressante, qu'elle n'était pas, au vu des circonstances, importante, mais qu'assurément, et volontiers, elle aurait pu l'être. Il était revenu depuis 3 semaines à la maison familiale, dans l'arrière-pays montagneux du sud de la France, pour fuir la montée des eaux. La suite du plan n'était claire pour personne. Toutefois, l'installation faite de tuteurs et de fils de fer le long du jardin rassurait chaque matin la cellule familiale. Le niveau de l'eau était d'une stabilité réconfortante. Peut-être que tout avait fini de fondre et de couler, pensaient les parents de Roseille en secret, comme si le désir de survie face à l'hostilité du monde était désormais un péché impardonnable. Mais Julien Drozeille, sincèrement, s'installait à sa balançoire, et cela ne lui déplaisait pas au point de devoir faire les mêmes prières. Il segmentait ce qu'il voyait selon la grille de ce qu'il savait encore voir. La ligne estimée où finissait le gazon, dont il ignorait s'il poussait luxurieusement ou si lui non plus ne pouvait survivre à ça. Le long dénivelé du village où certains clochers et toitures hautes jouaient des contrepoints sur la ligne de descente où glissaient autrefois les yeux. Instable, déraciné, inconséquent, il méditait assis sur une planche qui ne pouvait plus prétendre l'emmener voler, lui et ses chevilles menottées par l'eau éternelle. C'est comme ça de grandir. Comprendre qu'il faut partir de la terre pour aller vers le ciel, redouter de le découvrir, et, pour longtemps, regretter de l'apprendre.